Horas madihita manginang Horas. suang-songon gimanang dihamu saluhuna amanami inanami haanggi pinaribot nabui madohoti partangyangan sektor ditikion sian tonga-tonga di bagas tabi manang siat dia pehita saluhutna nama dohoti partangyangan sektor bornginon hupasatai mata habitu hamu horasma dihamu saluhutna tamulai ma parsaurata di bornginon martang yang nahohom mahita di bagasan rohat tabi. Amin. Tapuji matuhata tapasangak maibana marhite ede puji-pujian sian nomor 125 ayat sada dohot ayat 2. Hite-hite goarni debata ama dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot goarni tod di parbadia na tumopa langit dohot tanoon. Amen. Ay ibana hapati ajala parmulani na sana adong na tamado ibana di natinogihon na torop anak tuhasangapon padenggaton sun iduk ni hangoluan nasida marhite-hite haporsuhon haleluya martangyang mahita ale Tuhan debata aman isalhut para sirohaon nunga ditatap ho hami bangsomon aidang majua ho mangaleon anakmu nasasadai Tuhan Yesus Kristus tutangan ni pardosa asa taonon na haleaon dohot siak ni bagi sahat rodi haun na pinar silang sa itu pahi hami marhite-hite asin ni roham asa margogo hami jala marbengek ni roha songon anak haholongan ni rohami di akasi taonon asa marsangak goarmu dohot anakmu Tuhan Yesus Kristus dohot todi perbadia marhite-hite hami. Amin. Epistel di partangyangata di bagasa pornginon dienet sian bukni panurirang Jesaya bidu 55 mamuka sian ayat 10 sahak rodi ayat 10 tolu marsika soring mahita majahasa songonon mahatani debata saya nasonggop do natinebak ni sakap hatuaon ni debata ay songon hada dabuni udan dohot abola sial langit jalan dada mulak boti tusi
Da jolo di bornohi tanoi jala di pagabe, asa martuburi. Jala di lehon bonu itu halak panabur, dohot roti itu halak na mangaton. Ikon songonido hataki na luar sian pamangaku, dang mulak boti tu au. Ikon bahenon na dolomo ni rohaku, jala majadi tu natogus. Ai ikut di bagasan las ni roha hamu borhat, jala di bagasan hadameon hamu pataruon. Pangyaron ni akadolok dohor robean suarana marulop-ulop di jolomuna. Jala nasahau di ladang martopap-topap tangan. Sikat ni tada-tada tubuh ma sampinur, jala sikat ni latong tubuh ma bunga na usus. Ima bahen barita di goa ni Jehovah, bahen tada saleleng-leleng na soolo habar. Di sido sahat na, martua mana tumangihon ha tani debata jala naupiopsa. Amin. Tapuji mamsai Tuhata, marede mahita, marite de puji-pujian. Sian nomor 110 ayat 1 dohot ayat 2. Martang yang mahita. Asini roham do tutuali Tuhan nau pangasahok kami di bagasan ngulu nami apala di Bornginon. Diramoti hodo kami di bagasan sadarion mangula aka ulon nami na maragam. Jala di pataru hodo kami ali Tuhan tutongan di bagas muna badiyaon. Lahu marsaor rap dohoto marhite hatam na badia nagabibohal ni partudyon nami. Mangula maho marhite tudimi, mangalehon roha pangatusion, asa huhanguluho kami di bagasan ngulu nami. Marhite Yesus Kristus, martangiang dohami tuho. Amin. Horas madihita saluhut na amanami na hinaholongan di bagasan Yesus Kristus, na adong ditongan ni bagas joro di bagasa Bornginon, lausongonima dihamuna amanami inanami na mengikuti pertangyangan marhite live streaming di bagasan Bornginon. Horas madihita. Hatan itu hata di tonga-tonga ni parminggota pertanyangata di bagasa Bornginon imana tersurat di Evangelium Matius bidu 10 tolu mamuka mesian ayat 10 walu sahatu ayat 20 tolu songonon ma hatana disi tapai hutihut ma di bagasan rohata. Ope tangiho kamu ma upama taringo tu panaburi. Tuganup na ubege hata harajauni anggo sodia tusi rodo parjahati mangarapasi na sinaburhon tu rohanai ima na sinaburhon tu dalani. Alai na sinaburhon tu tano tu nabatuon
Ima na ubegi hatay, gabi manigorlas marohana majakon. Alaydang marurat di bagasan rohana, parsatok kinad do ibana, ay pitor targasip do rohana dinasonggop hapor suhon, manang pangalileon siala hatay. Alay anggo na sinaburhon tu parsihupiani, ima na ubegi hatay, gabi pakolsohonon na di aka na dihasyanganon, doho hamoraon si pangasiido mamisati hatay, jadi dang saut marparbuwe. Alay anggo na sinaburhon tutano na denggan, ido na ubege hatay jala diatusi, lausido na saut marparbuwe, ia parbuena 100 lopi do na deba, 60 lopi do na deba, 30 lopit do anggo na deba, ido sahatna. Huria na hinaholongan di bagasan goarni Tuhata Yesus Kristus, nunga sudehita uboto upamaon, imataringot tu panabur na manaburhon boni. Adong do opat jenis nitano hasahatan ni bonii. Jala ima manggobarhon sikap ni rohani jolma, majalo manang majakon hatani debata. Naparjolo boni na madabu tu pinggir ni dalan, tutano nakaras, dungi di degay jolma may, dungi Roma pidong di parguti may. Napaduahon boni na madabu tutano na marbatu, mulana pitor tubu, alaydang leleng pitor rahar, aladang cukup aik ni tanui. Napatuluhon boni na madabu tu parsihupian, tubu do masay denggan, alay rap tubu doho sihupi, dungi gabe dihapit lalangima, gabe mate. Jalana paupaton, boni na madabu tutano na denggan, nanapu, tubu ma jala marparbuwe, ope marmasam do, adong do 100 lopit, 60 lopit, dohot 30 lopit. Upamaon patuduhon pabuwa nasib ni hatani debata na disaburhon tu portibion, manang ditonga-tonga ni ngoluta, margatung doi turohani jolma na majalosa. Manang margatung bohado rohata majalo hatani debata. Nuaing nagabe sukun-sukun ditonga-tonga ni partangyangata di bagasan bornginon. Bohado asa marparbuwe hatani debata di bagasan nguluta. Manang bohado bahenota asa marparbuwe hatani debata di bagasan nguluta. Adong doboi berengota 3 hal, sian turpukta di bagasan bornginon na parjolo di dokma, unang masongon tano na parjolui, ima tano songon di pinggir ni dalan. Bahwa gambaran hidup ini adalah orang yang mendengarkan firman Tuhan, tetapi sama sekali apa yang didengarnya tidak berguna. Ahana dibegeni ibana di bagasan nguluna sama sekali dia tidak mengerti. Meskipun firman Tuhan sudah dia dengarkan di dalam kehidupannya, tetapi dia tidak mau ditegur. Tetapi dia tidak mau dikoreksi oleh firman Tuhan. Tetapi mereka selalu mengeraskan hatinya dan tidak mau bertobat, apapun yang didengarnya ditolak atau merasa dia paling benar, merasa dia paling hebat daripada orang lain.
Maka firman yang didengarnya itu hilang begitu saja karena tidak pernah masuk ke dalam hatinya. Sehingga apa yang didengarnya sudah hilang. Boasa mago dihamuna amang inang. Didoknaki di bagasan turpuk tahun karena iblis langsung merampas dan mengambil firman Tuhan itu dari hatinya. Huriana hinahulongan di bagasan goarni Tuhata Yesus Kristus. Napaduaho di dogma, unang masongon na madabu tutano na batuoni, rohata laho majakon hatani debata. Molo didok nakiboni na madabu tutano na batuon, na manggobar homai di jaloy bahana do hatani debata di bagasan ngoluna. Alai satokin dung dibege ibana hatani debata boydo pitor luar biasa semangat ni ibana. Sumalin las ni rohani ibana dung dijakon hatani debata alai satoki do hatai mian di bagasan ngoluna. Karena firman itu tidak berakar di dalam hidupnya. Didok nakidison ketika ada penderitaan, ketika ada pergumulan di dalam hidupnya, dia tidak mampu bertahan di dalam iman. Dia tidak bertahan di dalam cobaan-cobaan yang menimpa hidupnya. Tapi justru dia cepat berbalik dari imannya kepada Tuhan. Atau boleh kita katakan ketika dia mendengarkan firman Tuhan itu tadi bahwa hidupnya semangat. Tetapi itu tadi hanya sebentar dan semangatnya sudah pudar dan sudah menjadi putus asa. Bahkan dia meninggalkan imannya kepada Kristus. Maka firman yang didengar tidak akan berakar dalam hatinya dan sebentar saja kemudian layu dan mati. Napatuluhon di paingot hatani Tuhat taduhita di bagasan bornginon asa unang rohat taon majalo hatani debata songon na tubu di parsihupian. Manang didok manakina disi tumbuh di antarani lalang. Bahwa firman Allah itu memang subur tumbuh, tetapi penerimaan mereka lebih mendalam. Alaniahado dihamuna amanginang. Imadang di pasisi na sidahian rohana sian akka bibit-bibit na asing. Gabe doho matubu jaladung leleng gabe bibiti na asing. Gabe di hobit manakin hatani di bata gabe dang tubu bei masai denggan. Manang di jalo do hatani de bata di bagasan ngoluna masai denggan alai di paloas ma aka arta sinadongan kedudukan jabatan mangarajai ngoluna manang karir manang hagiot ni ngoluna dohot hal-hal duniawi gaberap tubu mai dohot hatani de bata di bagasan ngoluna dihapit mahatani debata gabe matema. Imana di dok nakinan gobaran ni halak na majalo hatani debata songon na tubu di parsihupian di bagasan turpukon. Boy madohonota manginang di mulana nakikudok holan iseng-iseng do alelam leleng lam tabo di hilala gabe holat tusima rohana gabe ima arah ni hidupna gabedang semangat baibana martangiang manang majaha hatani di bata molo nunga nakinan akka na di portibion di hari kotonibana di bagasan ngoluna. Mukid di hamua manginang ngayara UBG ilustrasion di nasahali disuru sahala guru ma toluhala muridna tusada inganan. Molo sahat nasida tusi lehonon nama tu nasida hadiah yang sangat luar biasa.
Tetapi ada syaratnya. Bila mereka tiba pada setiap kota dalam perjalanan itu, mereka wajib tinggal di sana dalam beberapa minggu. Lalu ketika murid itu berangkat dan 1 bulan kemudian mereka tiba di sebuah kota. Kota itu adalah kota yang sangat kaya raya, kota perdagangan yang luar biasa. Lalu seorang dari murid itu mulai ikut berdagang. Awalnya supaya ada tambahan untuk membeli bekal mereka di perjalanan. Dan ternyata dagangannya laris manis dan untungnya besar sekali. Hanya dalam tempo waktu singkat dia sudah kaya dan dia mulai membeli rumah dan tanah. Lalu temannya mengingatkannya supaya mereka berangkat meneruskan perjalanan. Tetapi si murid itu sudah sangat keenakan dengan kekayaan yang dia miliki. Dido ibana ma, sayang neyon, molo hutinggalhon. Hamuma borhat, disomma au, tabodo pangomoa dapotu. Sayang ma artakon molo hutinggalhon, ninnay banama. Dungi borha mamuri na paduahon, do na paduanay na masida manoruson perdalanani. Saat manasida muse tu sada kota na baru di perdalanani. Dung 3 ari nasida di sipajupang maibana sahalak anak boru na masay uli. Jala gayung bersambut ma. Manang jatuh cintalah di halakina 2. Jala saut manasida menikah. Jala diangkat maibana gabe pejabat teras di kotai dengan segala fasilitas. Gabe orang terhormat jala terpenguma maibana disi. Jala sudema menghormati ibana. Dungi di paingot dongan na sadanari maibana asaborha nasida manoruson perdalananinon. Ale didok na padua honima, holako malau, bohama bahenokku manadikon inatakon, dohot akajabatan naung adong diau. Dungi borhatma nasadai laho manoruson perdalananna. Imanakinan boi hita amanginang di tonga-tongani ngulutaon. Tatangi hodohata ni debata di bagasan nguluta. Aleboido rasa kawatiri, mabahe kita gabi moru ha porsiota maradopon debata. Ise hauruasi tonga-tonga ni nguluta manginang nasohai bana holsoan. Pasti sudedo hita holsoan. Ale sipata na ubalga do holsoani di bagasan nguluta, sian paka porsiota maradopon Tuhani. Jalaboy do sipata akahamorao na kaarta na adong di tonga-tonga ni ngulutta tutu gabe mga bati hita di tonga-tonga ni ngulutaon marparsauran doho Tuhani. Ido nakinan di bagasan turpuk taon. Boy do akasinadongani mga bati nguluta majalo hatani debata. Gabe boy do dang konse kita marparsauran dohot hatani debata di bagasan nguluta. Ay Tuhani pedang dioray hita mamora amanginang. Alay hamoraw ni iko bahenot tado yatong pasangapon guarna. Unang gabi hamora ni mga batihita di tonga-tonga ni nguluta. Ay diliho Tuhani hamoraw tuhita. Alay gabi hamoraw ni do muse mga batihita gabi dang bohita. Marparsaurad doho Tuhani. Lamtabba hamorota alay gabi lamtabba do dangadong bipartikiyata. Maradopon Tuhani. Akay mana na isipasidingota. Di tonga-tonga ni nguluta amanginang asa bui tubu hata ni debata jalamia ni di bagasan parnguluota. Di hamuna damang dainang nahinaholongan di bagasan goarni tuhata Jesus Kristus. Nuaing bohado bahenota asa bui marparbue hata ni debata di tonga-tonga ni ngulutaon. Dung tapasiding nakinan natuluhal marhite hata ni tuhata di bagasan bornginon.
Hatani tu hata madok tu hita dalata asaboi marparbue hatani debata di bagasan ngulut taon iko songotano na paupatonido dihamu amanginang tano na denggan ima rohata laho majakon hatani debata di bagasan nguluta ima nakidido di ayat 20 tolu alai anggona sinaburhon tutano na denggan ido na ubege hatai jala dia tusi laos ido na saut marparbue ia parbue na 100 lopi do na deba ono 10 lopi do na deba 30 lopi do anggo na deba sianayati boy berengota adong 3 macam nakin adong 100 adong 60 adong 30 do lapatan nii. Memang adong perbedaan na berengot tadi si. Sarupa dohata ni debata na hujalo, dohot na jinalomuna. Alaydang sarupa perbueni di bagasan ngoluta na majalo. Boydo asing perbueni hata na kujalo, dala boydo berbeda perbueni hata ni debata naung di jalo hamuna. Buasa boy songoni di hamuna amanginang. Dia doleta ni perbedaan ni. Buasa boy songoni. Ida utama sian hatan itu hata di bagasan bornginon ima di kualitas ni tano. Ima panangi hota tu hata ni debata. Bagaimana tanggapan kita terhadap firman Tuhan? Jadi kesalahan bukan pada firman Tuhan amanginang. Kesalahan bukan pada penabur atau penyampaian firman Tuhan tetapi terletak ada pada diri kita. Mulut ajahan aki di episteli di hamua manginang dilehod do jaminan pabuah hatani debata dakia gagali sian ganu ngoluta. Bila firman itu diberi kesempatan untuk bekerja, maka firman itu akan menghasilkan buah di dalam kehidupan kita. Jadi kiamari suang, hatani debata, natatangihon di bagasan ngoluta. Nuain kualitas songo dia do, huroha bahenota roha taon asaboi ramos perbuena. Buhama bahenota roha taon. Asagabe boy ramos parbueni hatani debata nang tatangihon di bagasan nguluta. Adong tolu na parjolo didok ima roha na ukap. Hati yang setiap saat mau bersedia membuka semua pintu atau jendela untuk dimasuki firman Tuhan tanpa batas sampai ke seluruh hidup kita. Dia mayamangin ang asaboy jupang di bagasan ngulutaon. At dorang soborha nakikita tu bagas joro onu nga jumolo hita. Talopi tangata. Laho tumangi hokata ni debata. Mula dong pekana humurang adong pihak dia. Bahwa tujuan kita hanya fokus kepada firman Tuhan. Jadang buhita terganggu di bahenakan ii. Kalau memang sudah kita persiapkan hati kita untuk mendengarkan firman Tuhan. Napadua di dokma dia mau memahami dan menggumuli atau dia mau belajar lebih dalam lagi sehingga dia bukan hanya tahu kulit luar dan bukan hanya mendalami secara intelektual tetapi dia mau merenungkan. Di pahusor-husor mahata ni debata nang tinangihonei di bagasan ngoluna sehingga firman itu tinggal di dalam pikiran dan sampai memasuki hatinya yang sangat dalam. Marhiteo mamanginang say adong madilehon partikianna laho martangiang say dilehon mapartikianna laho tumangihon hata ni debata ujungna firman Tuhan itulah yang menguasai seluruh kehidupan ni ibana. Jalan patuluhod di dokma, patuduhon maaksi di pabahenan. Artinya firman itu harus nyata di dalam kehidupan kita.
Hasitongan manang parbue hata ni debata dada tarida di kehebatan ni jolma na pasahaton hata ni debata alai di pabahena do. Ido na bui berengota di hamua manginang. Di pabahena nido hata ridaan ni parbue ni hata ni debata naung tajalo naung mian di bagasan nguluta. Ang Jakobus pemadok anggo sodi hanguluhod do hata ni Tuhan ni namati do anggo haporsiaw na. Jadi ikon tahanguluhod do aksi na terakhir di bagasan parngulota. Ikon adong do guna ni hata ni debata di tonga-tonga ni parngulota. Ala di dokpe di 2 Timotiusi bahwa hata ni debata mamisang mamudai pauliulihon. Ido anggo hata ni debata di tonga-tonga ni ganu parngulota. Jala ima patuduhonota hasitongan manang bukti ni hata ni debata di tonga-tonga ni nguluton. Ima nakikataridaan ni maulo nunga marparbue hata ni debata di bagasan nguluta. Idu bay didok asa taleho marohata gabi hauma na denggan. Ima songon edeta nomor 10 tabuka majua manginang edeta nomor 10 ayat 4. Didok dodisi amanginang. Doson hauma na dumenggam marohaku di jolom. Say lopokkom manadinggan tubagasan rohakon. Say tupahi mahatami asa marparbue. Ima bahenota rohataon. Asa ditupahi debata asa marparbue. Hata ni debata nang tatangihon. Di tonga-tonga ni parnguluota. Alani di hamuna na hinaholongan di bagasan parpungata di bagasa Bornginon. Tasukum maganup rohata di hamua manginang. Tano na di dia mahita nuwaing. Tano na di dia mahita nuwaing. Bohado kualitas ni panangihota manang tanggapan ni rohata tuadopan ni debata. Molo hira-hira somar parbui na denggad dope hata ni debata di bagasan ngoluta. Tabua masada tekat di bagasan Bornginon. Saya mau memperbaiki kualitas tanggapan saya terhadap firman Tuhan. Supaya firman Tuhan yang saya terima, dia bisa berbuah di dalam kehidupanku. Amin. Martangi yang mahita. Mauliate madiho ali Tuhan debata, naung dilehomu partikia tuhami di bagasan Bornginon, dinaung marsaur hami dohoto marhite hatam na badia, naung disungguli jala di paingotoma, ganup ngulunami ali Tuhan, asa gabe tano nadinggam matutu rohanami, hasahatan ni barita nauli, nau kutangi hokami, asa hula hokami idi bagasan ngulunami, asa tarida matutua le Tuhan, parbue ni hatami nau kujalohami di bagasan ngulunamion, marparbue 100 lopit, marparbue 60, dohot marparbue 30. Say pasu-pasu rohanamion na le Tuhan, lahumadjakon hatam na badia, asa mangula hatami di tonga-tonga ni ngulunami. Asa margogo hatami di ngulunami na le Tuhan. Molo tungpe ado nga kahamaulon. Pergumulan ni ngulu na wadupi hami. Dang sumurut tami. Dang moru haporsyon nami maradupoko. Alay naing tok-tok kami le Tuhan. Tugu di bagasan haporsyon nami. Ala naung pinarguguan ni hatami hami. Pasu-pasu mahami di bagasa Bornginon, marhiti pertangyangan na pinatupa ni Huriami. Pasu-pasu sa luhut na ruas ni Huriam, manang di dia pinasida maringanan. Lehum magogo mangulaho katami, asa gabi hatami matutu senjata ni ngulu nami. Lehum matuhan hamamalum niya kasahit na tongod di bagasan para sahiton na dirawat di rumah sakit, doho di tonga ni bagasna. Parguguya kanatongod di bagasan parukilon, jala apuli kanatongod di bagasan habot ni roha. Imatangi ang pangiduan nami tuho di bagasan Bornginon, mga sahon Jesus Kristus si paluahami, martangi ang dohami tuho. Amen.
Tapuji Mamusetu Hatta, marite ede puji-pujian, sian nomor 400 sia, ayat sada, sarodi ayat 2. Biru-biru na pungui siapa siado Holan sada nada analilui Masai dasian Tuhan nado Tung digoni dosa di pernilian Dosa rawan nasai susah inon Dosa Martanya kita mau lihat marohanami Tuhan di pertanyaan Bornginon ngahu bege hami hatam bohal neto dinami man mau lihat marohanami nang di saluhuk naruas nehuriam narap hami di tikyon nang pe roudan alai budu sahat rap hai masaur cina kainganan ulaun nama ragam mau lihat rohanami Tuhan tuadu pamu lasongonidu buanun nami saluhu naruas nehuriam narak mangihutan pertanyaan nah guar hami live streaming manang di dia nasida maringanan ape hotangamu masu mangaramuti nasida sadok ale Tuhan manang aha penamasa manang na di bagasan sahid manang di bagasan nak kasih tahunan manang di bagasan nak kalas ni roha saya tong dole Tuhan hojuon nami tuhono hami mangalu-alu dala tuhono hami le Tuhan masoba mulai marohanami Tuhan tu paham mudo nangaka ulaun diganup akka naun direncanahun ni huriam nangaka ruas ni huriam naun diprakarsai di parata-rata nang dipahot akka ulaun namar panupak di nguluna pos dorohanami Tuhan gabi majadi nusalhuknai nang dia ke instansi swasta nang pemerintah pe kabar tiga pe nang kabar tani nang kabar rengge manang na diluat ditahan ni riawon namar kubun mar kelapa sawit molotung arong kabar tungan nang gabe gijang rumahana alai molotung pele Tuhan manang nagabe rugi nasida unang gabe jutrohana nanggabi ditinggal loh Tuhan alai pos dorohanami saya sinodang na seban wagijang manodang rohanang pikiran nape asa totong marhaposan marhapurusat tu ada pamu ali Tuhan udang dok keruas nih huriam na di bagasan nak kapar sahir mai adong nang martau-tau nah hola di puduman na nama si pata di hajal mau dang terpawereng berek kami aledang nabias rohanami manatak maho seban wagijang
leho maha malumon di pamatang nasida tung las dorohanami Tuhan maka porsai ho ay sudiru boy tarpatu pa di bagasan huasome nang diak kadongan nami be karuas ni huriam titungadong do be nang liling nasida marumah tangga maraso talagang cupang ada di parana konon do be nasida paso-paso kabortian ni akaina sa detikina situon ni anak situon ni buru nasida asipa gabi minder dorohana sida kay madaw nasida lepos dorohana mi Tuhan pakulingi rohana asa totong berpengharapan nasida ding ulun tuk doho patu pahusal huna nang pe diakka parena konon naung sun umurna magurang ada nang Jepang dapat karokan itu tina saya baca pakom mai mana ditikina musik doho akka serokan itu tina tutu si tutu las dorhani akan atoras muludung marasa hotan akka anak komna halai tung bobono satu nasida mau warung rumah tangga nak dihantam oleh gelombang-gelombang dunia ngabe mareak nasida naserang si patadang tarpa bereng-bereng akan masai mailah ali Tuhan tumpak kulingi mak rohani saluk naruas nuriam mulutung ado nasongoni palabok rohana pikiranna papos rohana ay hodo Tuhan nami nama ngalehon hadameon rukun kembali harmonis kembali ay kebahagiaan di rumah tangga ima molo saya totong nasida marhasadao mulai ate marohan nami Tuhan nami jala di mata nami gudang do karuas ni huriam nama mekirhon akan uli nadengkan adong nabui marsilaw lehon adong nabui le Tuhan mangalila kapikiran nama cerga tutu si tutu ali Tuhan totong may gabi hasang apong pamusir di warmo unang gabi madebu to akaw pusip na managay hasa daw sa padaw may padaw makka na mula-mula hati tumatay burjur wasmon marpanupa mara mahawali Tuhan sa luhut na mula ti marohanami nang di negara nami di bangsoon nang di Portiviope mula pa melonjak main di masa pandemi varian Omicron main mali Tuhan saya lemah pasod di ami ale molo tung harung nahaw na sahiti parguguy ba na mangalaw sa nanggabi marguropong duna nanggabi sesungguh na banguno sa manang nabiyar lalong semangat gugu mulai ati marohan nami Tuhan sadok kami mangido tuho bagasan hai pasok kami sa luhuk na totong majaga diri nami pada uma sahiti siap Portivion di ho mangulu nami na mga lopitanga kam didikyon nang pe hami mga lagugon nung diak kapuruman nami bi totong ale Tuhan tongani ramuti edak kubotong hami na masa di ngulu nami
Mulutung dungo kami masugut ala ni waso do asini ramdai ibani do kami ikomadok mau lehate bersyukur Tuho ali Tuhan tong sok malu meneroham di bagasa Yesus Tuhan nami amin. Tapuji matuhata, marhite de puji-pujian sian nomor 410 itu mamuka sian ayat sada laos tapasaha ma peleata. Tatangya ko mapilit todo pani di bata martang yang mahita. Ali di bata amanami na di banua gijang. Hodo haroror ni saluhut silolehon na dinggan doho na sa ulibasa na mauliutus. Hupasahatami masyan na nilehom mitu hami pilihan nami tuho. Sa ijalo may gabiwap na hustus di julum. Pasu-pasu may jalaramoti asa huparhasya kami pilihan nun. Pati bulhon harajaon mo dito nga to nga ni huriam doho di portibion. Buhay marohanami marhite-hite to dim. Asalam hutada hami gudang ni silolehom mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Rak mahita mangidoho ditangiang aliyama nami. Aliyama nami na di badagi jam. Say pinulpadia magwarmo. Say Roma harajon. Sesaut malang menerohami di balatongo sauna di banugijang. Leo matu hami sadari ulamuluan siapa hari. Sesama dosa nami songan panesa nami. Dosa yung namar dosa Tuhan. Una kami tu kihutu pangujunan. Palua mahami siya pangago. Ay horo na puna harajaon. Dorot hagugoon. Rodiha sangapos sa liling na. Amen. Asini rohani Tuhan ta Jesus Kristus. Holong ni rohani di bata ama. Dohot prasauran nito di purbadia ma. Namad dongani hita sa luhut na. Salam.